Oradour n'a plus de femme. Oradour n'a plus un homme. Oradour n'a plus de feuilles. Oradour n'a plus d'église. Oradour n'a plus d'enfants. Plus de fumée, plus de rire, plus de toit, plus de grenier. Plus de meules, plus d'amour, plus de vin, plus de chansons. Oradour, j'ai peur d'entendre. Oradour, je n'ose pas approcher de tes blessures, de ton sang, de tes ruines. Je ne peux pas voir ni entendre ton nom. Oradour, je crie et hurle chaque fois qu'un cœur éclate sous les coups des assassins. Une tête épouvantée, deux yeux larges, deux yeux rouges, deux yeux graves, deux yeux grands, comme la nuit, la folie, deux yeux de petit enfant. Ils ne me quitteront pas. Oradour, je n'ose plus lire ou prononcer ton nom. Oradour, honte des hommes. Oradour, honte éternelle. Nos cœurs ne s'apaiseront que par la pire vengeance. Haine et honte pour toujours. Oradour n'a plus de forme. Oradour, femme ni homme. Oradour n'a plus d'enfants. Oradour n'a plus de feuilles. Oradour n'a plus d'église. Plus de fumée, plus de filles, plus de soir ni de matin, plus de pleurs ni de chansons. Oradour n'est plus qu'un cri. Et c'est bien la pire offense au village qui vivait. Et c'est bien la pire honte que de n'être plus qu'un cri. Nom de la haine des hommes. Nom de la honte des hommes. Le nom de notre vengeance, qu'à travers toutes nos terres, on écoute en frissonnant, qui hurle pour tous les temps.